nokpa kauraba chinban se ngasi di nokpa tamlage nungsiba nangi nafamdagi punsigi ahan boina phangjaki ngasi amuk nahangna kainabagi khudol ama pirambada karigi aina warugani nusibada ahenba tapamba nangi punsido nanga loinaruba thengnarubadagi ngasidi punsi amagi asenga masaksi ai karino khangle nakhoi gi apamba phangdraga nakhoi na haiba yadraga nupi eko fatte haiba hekta sausanaba ai gumbi nupi kaya dasu na asumna hairamgani khali ai bu tasingna nusigabade nayumda ai bu pusilo nanong thana lakpige nahakna aibudi khongthang khudingi laknari khongthang khudingi sanari adubu nongmata su nangi nafamda waraugi saugi haiba ngamlude nangi punsiduna hena mapung phana nungaini khallabadi handaki aigi mapokse phagi tathoklobasu ai nangi damak noktuni yengmu ngangbani napauta dabagi tadaba adunuk tahanbiranu ifamdagi lotki khanna lotkhraба nangna karigi kol amuk taraktuna aibu amuk kai hobiruganu nusiba saba nupana khoigi tatna nupi ai khoigi thamoibu amuk hanna pangthahange khanbiranu